sigi kwaidagi maruoiba Nungshiba amadi Ingthabagi matangda koina khanna nainaminagadoriba sigi aruba pungphamado haujigasini haujikti akhoi gi oja di Ramananda Ishwargi manai nupa kokhatchage aina ihan han bamaktada iramda mirai irikai sigi ikai khomnabada matik charaba halaman ipa ipal imai bel ichilenau ichichen marup mapang ojalai guru pumnamak busyo Ishwargi Nungshiba mingda ikai khomnabada uchari pumnamak pu nolukchari wajakraba matam Ishwarna sinbiba sigidamak aikhoi punna aikhoi gi thamoida harauminnasi aduga ngasi aikhoi pangthokchariba thouram program asigi khwaidagi mapung oibadu karino haibadu tang aikhoi bhap taminaraga Ishwargi wahaisu mapung phana taminasi haibusishu aina mayamda nolokna ningsingjari Andro gi chelenau singi marakta asum haina punba phangjabasi laiba aikhoi mayam gi su laibak phabani khallaga Ishwar busu thagachai sabha busu thagachai aikhoi gi ngasi gi thouram pareng asigi khwaidagi maru oibadi Nungshiba amasung Ingthaba haibasi Nungshiba amasung Ingthaba gi maramda aikhoi hujik wari ngahtang sanagadoribani isa isa gi imungda thoklamba yai isa isa gi punchida su thengnaramba yai karamna Nungshiba leigadage karidagi aikhoi si Nungshiba leiraktribano Nungshiba phanglaktaba Nungshiba leiraktraba matamda aikhoi miyoibagi punchida kari thokpage haibasi gi matangda aikhoi ngasidi kajiktang tanaminasi bhap taminanaba aikhoi hotnaminasi Bible Sastradagi wahai amakhaktang ai pathokcharake ayam punna daminasi Ishwarna taibang malem pumnamakpu shembiriba taibang shembiba mapu ibungo mahakna miyoibabu asukki matik yamna nungsibire haina iragana taibang shembiba mapu ibungo mahakmakna taibang miyoibasing asibu jati bijati khaidana mi pumnamak asibu asukki matik yamna nungsibire adubu khwaidagi laibak thibadi miyoiba aikhoi nungsinaba ngamde Ishwarna di miyoibabu yam nungsi haina dharmagi sastrada mayek sengna phongdoogane aikhoi samasa sida paisadagi lanthumdagi henna hojik darkar leibasi chelenau sing ipa ipal sing nungsinabani aikhoi nungsibadi leitabadi nate nungsinai adubu aikhoi da hojik leiriba nungsibasidi oijaba thiba kanaba thiba nungsibani aikhoi da kanaba piraklaba aikhoi da oija oithak phanghalaba aigi apambadu thunghanbirabadi madugi mido phatrabasu aikhoi nungsi adubu aikhoi phanayam phaba misak oirabasu aikhoi bu kanaba piraktraba aikhoi da oija oithak phanghalaktrabadi aphaba mi oirabasu aikhoi nungsiba wai aduna aikhoi mi oibada hojik leiriba nungsibase oijaba thiba kanaba thiba nungsibani haibada thoina lande adubu dharmagi lairikta Bhagavad Gita da yenglashu Meitei gi puya pural da yenglabusu Musalman singi Quran da yenglabusu aduga Christian singi Bible da yenglabusu taibang shembi ba mapui bungo Ishwarna miyoi babu asukki matik nungsi haibasi yawe adu Ishwarna miyoi babu nungsi basiga miyoi ba aikhoi masel nungsiba ani si khetnabra yam chawna khetne miyoi bagi nungsiba di chalanau sing oi jabati ba nungsibani adubo dharmagi lairikta Liba Ishwarna taibang miyoibabu asukki matik nungsi haibasidi oijaba thiba nungsiba nate kathokpagi oiba nungsibani haina dharmagi larikte khot uba phangi Ishwargi nungsibadi chalanau sing oijaba thadokpa masagi khandana kanagumba magi yai phananabagi damakta nungsibibadu Ishwargi oiba nungsibani taibang miyoiba khoigi marakta leiriba nungsibasidi kanaba thiba oija oithak thiba ai phanghorabadi haiba khanba wakal sigaloinana mibu nungsiye adugi maram nangasidi nungsiba leiba manna nungsi heitaba mina ikoi samasa sida pithankre Ishwargi nungsiba sinadi migi maral kupsinba ngame migi maral kokpiba ngame jig aikhoida leiriba nungsiba sidi aikhoida khajiktang thina ngalakpa matamda midu boi khoina tupache kanagu
Kanagumba mana I love you hairadi. Aina nang nungshi hairadi. Aikoy su I love you too. Aina su nang nungshi hai. Kanagumba mana nang boy koy na nungshi de. Nang boy na tukachay hairadi. Aikoy karamay na kume. Nang kanano aina su nang tukachay nawalog de haiba. Aibu nungshi bado aina su nungshi. Aibu tukachay bado aina su tukachay. Masimiyo ibagi nungshi bani. Hauzik kandi nungshiba haibasi kaya amuk yamna oijaba thirage haibabu bot thadaram daise bot kanada thadagani khangde hore numidang khangani karmai tor khangdeba paisa yelgan bap ta doine paisa khare am pibado du da bot nam doine aduna hauzik kan sidi bot le pibai chen na using sisu paisa yamna yena nangai khaki wakal ni maramdi paisa yamaga nungshiba yambagum na khalle manem sing sisu mamau nungshiba kanda manem bolu na toba manem na hairiba makai tobi ba mamau sing she manem sing na nungshi manem bong na khasik tang yada ba thabak tawradi madugi mamau do manem bong na tukache chumdra andro da thokta brashiba hauzik kan gi leisabi sing or pakhang sing oisano nawai akhoi gi pabum khoi pupu khoi mayam sina pakhang oiringai dadi leisabi phangba she masak phajaraga thauna pharaga eta phange hauzik ti masak phajarasu yadre thauna pharasu yadre kar thawrasu yadre tolop chadri phau leisabi na yabidre masak masida su nipado tolop pu chawraba mangondagi chahi kokthong ama hallasu tolop pu chawradi leisabi na dum yare sigra ju pension phangora lore khallabra khangde masigi nungshiba se masibu dharma na kari hage bu oijaba thiba nungshiba haina kawe akhoi MLA mantri sing ji vote hek ka gradi akhoi yumda nong mata lakpide vote maya dadi makulolaga madugi makhut loliba nungshiba do oijaba thiba nungshiba le nahangai nungsidra jo hojikti nungsibiyo bot thata biro haibani andro je ikhoi atai ge chan chana drab jala in liri wari siba nungshiba kana ba thiba nungshiba na pik thale ai phanghaurabadi nang phangdrasu yare ai gi yum phajaba sarabadi nang gi yum athi na su yare ai bu chaba watrabadi nang chadrasu yare haiba wakal se ikhoi mi bagi wakal da leire nungshiba leitrabani na hojikti gari tawre manem ga mamau ga su leiminaba yadre mamau na su manem bo nungside manem bo na su mamau bo nungside nungside bani na gari tawi nungside bani na mamau na lan bado manem bo na kokpi ba ngamde maramdi kokpi ba haiba se nungshiba gi machani hai dharma gi lairikta kokpi ba haiba se nungshiba na pokpa machani nungshiba leiba mafamda kokpi ba lei miyoi ba sibu landa ba ngamba kana leiba ge kana su landa ba ngamde soinai ba miyoi ma pokni asoi ba na than ba miyoi ma pokni nungsina na leiminau haiba gi artadi soira ba su kokna raga lalla ba su ngakna raga hingba ngamba punsidu nungshiba punsi kawe matai manau leiminaba sibu sup soina da ba matai manau kana leiram gadage leite mamau na lalakku matamda haujikan gi manem boxing na kari tawe ichana loba nupini imau se ichana nupi gumbani haina lalaba su kokpi ba ngamba manem bok leite aduna mamau ga manem bok kan leiminaba yade mau sing su ima se ipuroi ba bok imani aini ipuroi ba nungsi ma bu bok ba ima se igi su imani haina manem bok la kasik tang soi ba lan ba matamda e ahan ni marai na gyan ta jarakani haina ahan ni haina khangbi ba ngamba mau hojik kandi leitre andro da leiribra leiba khar di yauri ba male lei haibam di yauri natra nungshiba si oijaba thire hojik machin manau mama matana pokpa machin manau I matuma matadagi taminar ko machin manau hojik shiba da puba yararoi da ba inkhol machin amagi thang yanare leimin na ba yadre nahawai dharma yamdringai paisa nusa kaya paidringai larik laisu kaya haitringai dana hena nungsina bugumna tawrame hojik chaukhala ba paisa pairaba jip car tonglaba pura dalan sarba matam dana hena ekhoi sin nungsina raktre nongma nongmagi nungsiba si mayeng tarakli masina takpadi lairik na su nungsiba porakpadi ngamde lairik heraga nungsinaram gani heragadi hojik kangi lairik hebi mausing se manembok luna luna to phangthoina taude lari haira haira ga khut kan basu hele aduna nungshiba haibase mangsilak le nongma nongmagi mayeng tarak le hojik ai khoida leiriba nungshiba se oijaba thiba kanaba thiba nungshiba ngakani aina imphal da chatlaga
Imphal da leiba Singjamai gi jaga amada aina hai Singjamai sugumba program amada ngasi di mi yam de Singjamai da mi mayam pulle miyam marak adu da aina hai matam do ekhoi gi thobal gi okram ibobi na chief minister oiringai matam ne mana chief minister oibadu da aina Singjamai gi praja sing da hangi Imphal gi chilenau sing Singjamai gi praja sing chief minister okram ibobi bu Nungshiba mi sing do khudang da thangat piu haina hai moina sauraga makhut kakta nante makhong su yauna Nungshiba haina sawe karigi Nungshiba hairaga akhoi gi kari mau to bi de chap manaba program ma thowan da sile thobal dai no wangang balak pakana ni hana chief minister ibobi Nungshiba mi sing do khudang da thangalo hai bu moidi makhut kakta nate makhut ani makhong ani thangalaga Nungshiba karigino mi pum khuding thabak hapire kon bengbam bawa ko la sabire azuna nungsi aigi apam batau biragana Nungshiba aigi apam batau bidragana nungsi daba masini oijaba thiba kanaba thiba Nungshiba harise azato langi sei ma leidaine dunia mange mangjo ekhoi tei nau kaina dra loire ta khraba si sei andro da hojik kandi si sei singaktani dunia mange mangjo ekhoi tei nau kaina ekhoi imung kai dra loire ai nungai raga loire ai chaba wat raga loire ai yum phajaba saraga loire mayam ge khangde asigumba wakal sina taibang pan basi pit thale maram aduna ekhoi masel amaga kokna bangamdre mamau na manembo nungsidra na Nungshiba leitrabadi kokpi balaite kokna drabadi kari thoi chale nausing kokna dabadagi ni yekna ba haina laise yekna ba se kokna kokpi badabagi mahaine hojikti yengo manembo na mamau nu pi kokpi drabane na yekna ba se atopa jati natre mamau nu pi do magi yekna ba ole mapa na macha kokpi drabane na atopa jati do yekna ba oidre mapa macha do yekna re nagaga kuki ga khanna bade khoi wakal wai maitai ga nagaga khara sauna bade khoi marakta wakal wai masidi luna khallu noi chelana useng nagana chingni ni mkhoi gi lon maitai ga manade mkhoi gi culture maitai ga manade mkhoi gi chinjak maitai ga manade mkhoi ga chanabi maitai gi chanabi ga manade marakta pau phauna dadana khara khanna base thokpa yaba wani ngakningai natte chumbra chapu ga uyan ga su chegap chappa choiradi marakta thengna badagi kopi hai balai bani aduna lon bhauna daba wakal mana daba culture mana daba tradition mana daba chinjak mana daba makhoi ga bhap dana dadana maitai ga naga ga marakta ngangna base thoina ngakningai oide khwaidagi ngakli badi I love you hairaga luhong ki bana taina na nungsi na bangam daba sine yengon naga ga kuki ga naga ga maitai ga khanna badai khoina wa ba chai imung dadi natai na naw nungsi na de hojik bu karam ba matai manau nungsi chana na hingmin na ba kadai da leiri bagi atang bani andro da leiram ba ya dur su yam tang ne ba nungsi ba se luhong ba kan di I love you do hongi ba natra natro ima sa luhong ba I love you do hong ba natra ba babung khoi I love you do hong ba matai manau nungsi na dre matai manau nungsi na dre bani na nupi na lan ba do mapur ba na kokte mapur ba gi soi ba do magi nupi na kokpi da bani na naga kuki yekna badi laira dana nupi do magi mapur ba gi yekna ba mapur ba do magi nupi gi yekna ba ole imung se lan pham ole Nungshiba leita ba gi ngai ha leite khanna ri ba injang hau ta ba gi chu chu yan kau khai rakani nadra lambi da mi ni khina ngang pa jo halaga nupi phugai gani nupi phuba sina matam sigi nupa singi hero sa e adubo dharma nadi masi apang ba mi na nupi phui hai andro da apang badi panglai leram do mande lei brai ma ja lei ya yam lei hai ni pabung do bane dai di ma leiram do mande aduka aduna hojik ti imung se lan pham ole ai gi imung se lan pham ole machin manau gi lan pham si badu boy khoi lam kayam pu ya do ge phut taruk sang ba mai te di pangwang su wang dam ni na phut taruk sang ba phut ani ma khaira ahum la pak pa ma phum masu mai thar de du ji yam pu na du yam basu natre natra madu su chahi ma matung da chandana to pa ma phum jalak pra kana na khangno ai gi oi ba ya ba natte haba chana lu pa lan thum pu ba ya ba natte masigi de mak tai khoi yek na re nungsi na dre ma nungsi na dre bani na kok na dre bani na khoi ma
ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯦ 이제 나오시 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯄꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯃꯣ ꯂꯩꯔꯧ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯛꯁꯥꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯝꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯁꯦꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤꯅ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯊꯥꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯕ नंबर 2 इसी बाप तारे को नंबर 2 तोक्सी लगभग गांधा अच्छा मच्छी की गांग सीधी चापम थपम खंगे हो मामा अंदरो तो लई ब्राबा लईते नंबर 2 तौरा शु के दोई थी ममुंगो मगे हे हर नम से लगा अदुम नंदी हाउ न चापम नमे करेगी नो मसे नुंगशीबगिने नुंगबु नुंगशीरदी माजा नंबर 2 बों नुंगशी हाइसिने नुंगशीबना कोकपीबा ngami कोकपीरबदी येक्नबा लेते येक्नबा लेत्रबदी चलनाउसिंग लमन खुमनदे ngasi manipurda imunai mu tariba ingang paktaknariba sikarigino laman khumbagine he kukiza karigino noina nagabu nungsidrise nawai moina koi mi meyam hat kre harkani nawai hat kibine hausi hat kunate he nagasa noina kuki nungsidrise karigino nawai moina koi mi meyam hat kre he nagasa na koi na maitai nungsidrise kaino nawai moina koi buti na thina tawe nawai taukhibadu kokpidrabanina kharga yeknaga thambanina hujik laman khumninge nungsiba leitrabadi kokpiba leitrabadi yeknaba oli yeknaba olabadi laman khume laman khumba haibasibu nungsibada khumba yaponte leisabida pakhangna ya ibe manang sina sak phajai I love you pa thaba leibra leite ibe ma tharakte ko nungsibada khupak thade laman khumba haibasi yeknabada khumbane aduna ngasidi chiranaw sing manipurda nungsiba leitre nungsina drabanina kongna drabanina yeknaba olabani khoi laman khumnare nagana kuki na nagada maitai na panganda maitai da mapana machada mapada manem na mamauda manem bokta khoi laman khumnare laman khumlabanina i tarabanina irang thoklabanina shanti leitaba imung shanti leitaba khungang shanti leitaba lamdam shanti leitaba state haibado khoi oire pumna moksi kanai dagi lakpano nungshiba leitaba dagi lakpane nungshiba si darkar ne karamba nungshiba kokpiba ngamba nungshiba धर्म की लारिक न करे हाय हिंदू की वेद शास्त्र दा क्रिश्चियन सिंगी बाइबल दा मुसलमान सिंगी कुरान दा मैतै की पुया पुराण फाक्तोकु मतम दा नुंगसीबा इसोगी नुंगसीबा सि करंबा नुंगसीबा नो हरगा इसोगी नुंगसीबा दे अरान बचबुन कोक पीबा ngamba सोइरबो सु ngak पीबा ngamba यeknabana lamnabada pijaba ngamba yeknabana phi leitrabada ai ani subado ama pitokpa ngamba nungsiba do isorgi nungsibani hai ngasi miyoibana darkar leiribase sanadagi lupadagi lanthandagi hena isorgi nungsiba darkar lei aigi imungda ngasi aikogi imungda darkar leiribase adomgi imungda darkar leiribase sanadagi lupadagi lanthandagi hena isorgi nungsiba darkar lei nangna paisa mayam talabasu natai nanaw nungsina tabadi kari kana bage minister manupi kaina re hai pau tabra tabro tade andro si khara thapagi oramgan chingna khanbagi ra kainom tawramgani natra minister du crorepati ni nupi kaina bakanda matha chare paisa na nungsina dabagi awaba se kokhanba ngamde nana paisa chabun pura laga nangi nupi na yumna khuk hogdong chana kamam tabu nang kari numai doge chumbra paisa di upuda almira na bitana hapa aduga natai na nauna nungti gi khanarabadi nangi nungai pham leite nungsi
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯧꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯁꯛꯇꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇ ꯂꯩꯈꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯁꯛ ꯇꯣꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯌꯣꯟꯗꯦ ꯌꯣꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯌꯣꯟꯗꯦ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯐꯪꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯕ MLA ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯟꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯙꯔꯃꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯙꯔꯃꯅꯁꯨ ꯏꯁꯂꯥꯝ ꯙꯔꯃꯅꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯙꯔꯃꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯌꯣꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯜꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ God is the source of love. God is the fountain of love. Isorshina nungsibagi horakpamni, isorshina nungsibagi ifutni. Kanagumba mi magi thamoy manungda nungsiba phange hairabadi mahak isor hana phangadabane. Isor yaudrabadi nungsininglabashu nungsiba ngamoy, kokpininglabashu kokpiba ngamloy, yeknaningrabasu yeknabana pik thalakani, maramadunani ngasi samasa sida yeknabagi yeknaba ngakta tholaklibashi. Nungshiba leitabagini ado isor yaudrabadi nungshiba leite prithivigi chaurba kai thenda nungshiba yonde senjau bai paiba kanana su nungshiba piba ngamde lohongba matamda mama mapa singna masagi awun potni haina nungshiba bu khudol tamba yaba nate maramdi nungshiba haibase isor dagi lakbani miyoibaga isor ga lakna khibadagi nungshiba su miyoibagi thamoy manungdagi mangkhre haina Meitei gi phungawari da yawe Thaina mama ngaida miyoibaga isoga leminarami Meitei gi phungawari ni androna su khangani laiga mi ga wari sanarami haine sarga ga prithibi ga soraren siga prithibi siga naknarami haiba Meitei gi pai pusingi phungawari lei matamdu da linga hangoi ga sanarami nongsa ga saji ga marup oirami mitta gi pi taba leiramde khanaba chainaba leiramde prithibi da dharma amat su leiramde miyoibaga isoga leminarami maramaduna miyoibagi thamoida nungsibana thalle nungsinabani na amaga koknabani yeknaba leiramde yeknaba leitabani na khanaba leite chainaba leite hanaba leite sunaba leite jati bijati gi khenaba leite lai reina khunbagi khenaba leite isoga leiminaba miyoibagi punsi se nungaibana nungsibana haraubana ingthabana pi thalle haina dharmagi lairik ta yaure adubu ngasidi miyoibaga isoga lapthokrakre karidagi lapthoknaki haiba matamda Meitei phungawari na kari hai mamangaida laiga miga wari sanaramba sarga ga prithibi ga nangnaba matam sida miyoiba se suki mating nungairami khanaba chainaba leiramde adubu kari tauge harga Meitei nupi singna phoksu kulang tawbada sarga se thingkatli haine abada phagi manba wari ni adubu yamna artha leiba wari ni my bel sing asuk nungaina leiramba punsi se nungsinabana thalamba punsi se karamba matamda leirami isorga miyoibaga leiminaringai laiga miga wari sanaringai matamda nungaiba punsi leirami
अदुबो मोई वारीदा सुमाइना सर्ग ग पृथ्वी ग नंगनै हाइना मतमदुदा मैतै नुपिसिंग फोक्सु खुलंग तौबदा है हा फोक्सु खुलंग खंग्रा आंद्रोबु खंगे नद्रा कैदो खंगोय दौबा यस फोक्सु खुलंग तौबा मतमदा नंगना लैबा सर्ग से नुपिसिंग फोक्सु खुलंग नबदा है हा है सुबा मतमदा नंगना लैरंबा सर्ग से सुकना थिंगत पदगी सर्ग से लापथोखले हाइनी सर्ग लापथोखले सर्ग हाइबदी ईश्वरना लैबा मफम से सर्ग कवि पृथ्वी हाइबसिना मियोइबना खुंदा लैता दुना लैबा मफम से पृथ्वी कवि सर्ग ग पृथ्वी ग नंगनरमे हाइबगी अर्थदी ईश्वर ग मियोइबा ग नंगनरमे हाइबनी मतम अदुदा नुंगाइरमी अदुबो मैतै नुपिसिना फोक्सु खुलंग तौबदा सर्ग से थिंगतख्रे हौजिकती सर्ग से लापना चतख्रे मियोइबा ग सर्ग लापथोंगनरे दैट मीन्स ईश्वर ग मियोइबा ग लापनरे ईश्वर ग मियोइबा ग लापनख्रबा मतुंगददी इचनानावसिन करि हाइरे नुंगसिबसु लापथोखरे मरमदी ईश्वरदी नुंगसिबनी ईश्वरदी असेंगबनी मदुग मियोइबा ग लेमिनरंगी मतमदा मियोइबसि सेंगलममी नुंगसिनरमी हौजिक मियोइबा ग ईश्वर ग लापथोंगनख्रबनिना असेंगबा लेरक्त्रे नुंगसिनबसि लेरक्त्रे नुंगसिनद्रबनिना अखोय मसेल कोंगनबो ngamdre अखोय मसेल कोंगनद्रबनिना अखोय मसेल लोइनमक येगनबो ओलखरे येगनरबनिना लमन खुमलबनिना ई तारबनिना इरांग थोकलबनिना शांति लैत्रे कराइदगी लापनो मियोइबगा ईश्वरगा लापनखिबा नुंगसिबगा मियोइबगा लापथोकनखिबदगी मियोइबगी पुंसिसे शांति लैतबगी अवाबा मलेलिबने आइना हंगे नोंगमा सलाम पासोय सलाम हाइबा लमदुदा सुख हाइबसिबु करिनो हाइबा कांदा युंगावबा हलमना फजु कुसलगा सुख हाइदि फौसुनबा चैदुने दरा ममोदा हंगबदि नते माना खुमैबा गया आसु ज्ञान दाखरबगी अहन सुख हाइबदि फौसुनबा चैदुने चुम्मे आइना हंगलिबना सुख की अर्थ सि करिनो सुख हाइबसि इचनानावसिंग अतै ओइरमद्रे सुख हाइबसिदि पोतुदि चैनी सुख हाइब वाहिसिगी अर्थदि अमंबा हाइबने सुख हाइब वाहिसिगी अर्थदि अमंबा अमंबा हाइबदि हौजिक मतमगी ओइबा लोंदादा आइन यादब थबक आइन यादब थबक हाइबसे साधारण प्रजासिंग खंगबा याबा लोंदादा आइन यादब थबक हाइबसे मैते लोंदा तौहैदब थबक हाइबने तौहैदब थबक हाइबसिबो धर्म पुम्नमकी टर्मिनोलॉजी हाइबदि धर्म पुम्नमकी ओइबा लोंदादा मैतेना तौहैदबा हाइरिसे धर्मगी लोंदाददि पाप हाइना कवे मियोइबगा ईश्वरगा लेमिनरमी मतमदुदा यामना नुंगसिनरमी शांति लेरमी इंगथबना थलमी अदुबो नुपीना पाप तौरुबदगी नुपीगी हाइबा इलगा निपासु पाप तौखी पाप हेक चंखिबदगी ईश्वरगा मियोइबगा लापथोकनखी ईश्वरगा मियोइबगा लापथोकनखिबदगी मियोइबगी थमोय मनुंगदा नुंगसिबा मयेंग ताखी पैसा लैत्रबसु नंग ईश्वरगा नुंगसिनबा याय सना लुपा लंथुम लैत्रबसु नंग असुंब धर्म चेनबी चेनबा निपा ओइबा याय अदुबो धर्मगी लारना करे हाय पाप तौरबदी मियोइबगा ईश्वरगा नक्सिनबा यादे पाप चेनबा मी कनामतना ईश्वर फंगबा यादे मरमदे पाप हाइबसि अमंबनी ईश्वर हाइबसिदि मंगालनी ईश्वर हाइबसिदि असेंगबनी पाप हाइबसिदि अमांगबनी अमंबगा अंगानबगा पुन्ना लेमिनबा यादबगुमना ईश्वरगा पाप कसु लेमिनबा यादे मियोइबगी थमोय मनुंगदा पाप याउखिबना ngasidi miyoibase ईश्वरगा लेमिनबा याद्रे मरमदुना मियोइबा पुम्नमक्सिना ईश्वर नंग याउद्रबदी थमोय सिदा अवाबना थले सना लुपा लन थुमना इबुंगो नंग लैतबगी अहांगबसि मेनबा ngamdre nangbu kadaida leibagi haina miyoibasing asina seng thoiding kattana duk thangmai thadana namu nanga krana usin sindana ईश्वर बु फंगना बगिदमक्ता कन्ना होनरिबा इरा थोनी तोरिबा मयाम मसिबो ngasi पृथ्वीदा धर्म हाइना कौरिबने स्वर्ग मियोइबगा लेमिनरिङैदा धर्म लैरमदे चलेनावसि हिंदुइज्म लैरमदे मैतेइज्म लैरमदे इस्लामिज्म लैरमदे क्रिस्टियानिटी लैरमदे बुद्धिज्म लैरमदे धर्म अमत्ता लैरमदे मरमदि स्वर्ग मियोइबगा लेमिनबनिना मियोइबना अमुक ईश्वर फंगनबा होनबगी मथौ तारमदे ngasi मियोइबना धर्म तौरिबसे धर्म पुम्नमक अफबने धर्मदा अरानबा करिसु लैते अदुबु खंबिगदबदि मियोइबना धर्म तौरिबसिगी ख्वाइदगी मरुओइबा मरमदि पाप तौरुबगी मरमना ईश्वरगा मियोइबगा काइनरे मरमदुना मियोइबदा नुंगसिबा लैत्रे खन्नबा चैनबा येंथिनबना थले ईश्वर नंगबु कदाइदा लैबगे नंग आइखोइना पामजये आइखोइबु कोकपिरगा नंगा लैमिनबा पुंसि
नुंगशी फंगन बियो हाइना मियोय बने ईश्वर बो अमुक हन फंगनबा होनरिबा चलिबा नीति नियम तौरिबा हाइकल लेकत पुमनमक असिबो पृथ्वीदा धर्म हाइना कवे अदुना पाप चेनबदगी मियोय बने धर्म से पुथोलकलिबने अदुना इचलनाउ सिंह पापना मियोय बगा ईश्वर गा काइना हले पाप हाइबसि करिनो पाप हाइबदु मचिन थीबदु पाप ने हुरान बदु पाप ने मितु मिवालान बदु पाप ने मी हट बदु पाप ने नुंगशिबा हाइट बदु पाप ने मी बुकोक पिबंगम बदु पाप ने नसागी ओइजब खक्त खनबा मी गी खंद बदु पाप ने असमायन असिसिंग से पाप ने अमसुंग पाप की मही गातने मई हमने साउब पाप ने नसीदी मियोइबगी थमोय से पाप न पिक थनबगी मरमना हुरान बगी वाखल न पिक थले मितु मिवाला न बगी वाखल न पिक थले मी हनिंग बगी वाखल न पिक थले मसागी ओइजब थीबो वाखल न पिक थले मीगी खनब ngамदबा इथंतगी खनबा वाखल न पिक थनबगी मरमना नोंगमगी मियोइब से ईश्वरदगी असुम असुम लाभ थोए मियोइबने ईश्वरदगी असुम असुम लाभ थोलिबा मखै नुंसिनदबा असुम असुम हेले नुंसिनदबा असुम असुम हेलिबा मखै हाना सुनबा हेले हाना सुनबा हेलिबा मखै लेपाक से इंथबा लेते शांति लेते ईश्वर असेंग बने दुगिदमक्तने कोई मैतै सिंह ईश्वर निंग मतमदा इरुजरग निंगी नत्रा अदबो मैतै सिंह लान खंबा मखक्तंदी पाप हाइबसे नूरा नते अखोई की वाखलदा इरुजरग सेंगी हाइना खल्ले ईश्वर असेंग बनी हाइसे ईश्वर नुंतिगी इरुजै हाइबने मा ईश्वर असेंग बने हाइबगी अर्थदी ईश्वर पाप याउदे ईश्वर कलक लेते ईश्वर मिहौब लेते ईश्वर नुंसीदब लेते ईश्वर मिहत्ब लेते ईश्वर आचार मिरान नाइते ईश्वर असेंबनी हाइबने दुबो अखोई मैतै सिंगदि केदवे ईश्वर निंगनी हारदि इरुजरग निंगब चले अदुना इरुजरिसिना करिगी इरुजरदि सेंगी हाइना खले इरुजरग सेंगबदि नूरा ने पाप नते इरुजरग पाप कोलंब तारबदि अखोई मैतैदि याम नुंसिनरमगनी चिंगमी सिंग खरा हेन खनरमगनी मोय तोयने इरुजदमनेना मनेंबोक ममौ नुपी करमाइना खनगदौबा ममौ नुपी सो ममता इरुजै मनेंबोक सो यु ममता इरुजै इरुजरमनेना पाप को एं खलदि पाप को दि करमाइना खनगदौबा इरुजलोरसु खनब तोक्ते बनतरा अदुना ताकपदि इरुजबना पाप को पंगमदे मरमदि पाप हाइबसे नूरा नते सापोन तरजन मन नोयरगन संपूग लून तौरसु कुचु कुमेन खर फज थोरकनी नसंग तौ खर फजरको याय पापति कोय इरुजरग पाप को के हाइबगी खुदमदि एंगोय नै के ओजा से नुंसिद्रे खनरसे खंगने नंग थोलक तो थोरो हंद थेंगनबदि किन वाइगदमने हाइरबगा आइसि युमदा हले मा थेंगनरदि फुगनि सिने खलिसे अदुगा हौजि आइ थोंग्रा चलगा टोम टोम इरुज थोगे सापोन नोइदन नुरा नंदरा अदुगा हलकपगा न मा नुंसिरकद्रा नुंसिरकद्रो ननेंबो कनंग नममो ममम नमि सब फुजनरे खनरे तिनबा याद्रे येंग न भाव ngमनद्रे ममौ न सु मनेंबो तुकचै मनेम न सु ममौ तुकचै हजिकति ममौ न पिदो चाक थोंगे इनु हलागे नेंबो नुंसिये हाइबा ngम ममौ लेब्रा मदुना ताकपदि इरुजबना अखोई पाप कोक्पीबा ngमदे अखोई मैतै सिंगसे मैतै चै हाइना हाइरकनो आइसु ओरिजिनल मैतैनी प्योर मैतैनी अदुबो आइना हाइनिंगबदे अखोई मैतै से मीगी मतौ तंबदि याम कल्ले खंगलगा तौरदि फबा खंगदबिदा चंदोन थिलगा लाकनी इमाइजन मयाम सिना नत्रा चंदोन थिनबदु फजै मोंग ताई लेसाबिनगा थिनबसु मोंग ताई अदुबो करिगी थिलिनो हंगरदि खंगदिने आंजिंग थिलोन थिलिने अखोई मैतै सिना करे हाय सगोन सेन नुमित मखा कुम तौहै दे ये चलरोय से सगोन सेन तुमगा लेना से हबा अदुबु सगोन सेन द मखा कुम फत्रि से करिगिनो खंगदे अहल मनसिंग हाय ये लेपक पोप नमता अवांग का तौहै दे ये फरेने लेपक पोप अवांग का रोय से करिगिनो कारिदि से खंगदे अहनजिंग हाय ये लंबी द हौदोन लमनान गदि दाव या दे ये फरेने यार रोय से बदु करिगिनो हौदोन गी लंबी अंदरो द सेमब्रा हौदोंगी लंबी लेते अदुबो अखोइना हौदोंना लंबी द थाक लमलांग खरदि दाव यादे ये खोंजांग ददि करि हाइनै खंब्रा लंबी हौदोंना लंबी द पट लांग खरदि चप ले पहाइदि थबक चतबिदा मिद उइसलगने येतर ओइदर म पट ले थोपद लफु दि दाव याये यामाय इजेना नाउसिंग ये तवै दे ये फते ये चाहै दे ये ngangai दे ये चुमदे ये हैबगी अर्थ से आई हम तंगके आई हौदों याम हावे ये आई हौदों से चाला प्रचारब्रा अरे करमाइना खंगी ये यावे बनेत्रा हौदों याम हावे ये हैबसे आई हौदों चाद्रिबा मीने
karigino ye haibisina ai santi haibisina nang tawai de ye haibise min haibine nang khangde chahai de ye min haibine nang khangde phat de ye nang khangde min haibine ye haibisigo sumaina khangdana bhab tadana thajabisigo Hindi da andavishwas English da superstition Meitei londa mitang ba thajaba apang thaja haisin koirengai da hanubi mayam program da lining bi hanubi ma na sumaina loi nang usela ga hanubi mayam phamba aina wari liba kanda hanubi mayam se sando loi na thila lai ma hanubi singdri bungo chandon ji wari libiu hai ima ai li ro bungo amuk ta libiu hai adude ai mit usela li ge ko noi mun taw ko har aina chandon ji wari li ru kanda mit pang thorok pu ima hanubi ina nang ke dore bungo ya mon thila ro ya ta kanda bagi thin bane tauri ba punna mak sigi maram nei adu boy khoi maram khang da bani na mina tawe na dum tawe aduna ichela naushi ngasi prithvi da isorga miyo ba lap na khi kana na lap na hale pap na lap thuk na hale maduda gi dharma suma sing yamak pane pap lei bagi maram na miyo ba gi isorga lei minna ba yadre maram aduna ipai pusing na thambiram ba aphaba achumba dharma gi leklam se miyo ibana ngak na chat pangamdre karina pap chen bagi maram na dharma pum na mang na kari hai nungsina dharma na nungsina hai adu bo miyo ba khoina nungsina bangamde karigino pap chen bagi maram na dharma na aphaba karma tau aphaba phol phangani hai ba natra ai khoi aphaba du tongninge tawbangamde karigi pap chen bagi maram na ipai pusing na thambiram ba achumba asengba nungsi bagi dharma se miyo ibana chatninge adu bo pap chen bagi maram na chatpangamdre achumba di tongninge tawbangamdre nungsina badi pami nungsina bangamdre adu gi maram na ishona kare hai ishona miyo ibabu ashuki matik yamna nungsi shalana using dharma pum namak aphabane adu bo laibak thibadi dharma na miyo ibagi pap kokpi badi ngamde maram aduna miyo ibana ishor phangna ba kanna honarabasu pap chen bagi maram na phangbang amdraba ipai posin na thambiram ba dharma se chumna channing na basu pap chen bagi maram na chatpang amdraba ishor ga nungai ba yai bi marang kai ba punsi lening la basu pap chen bagi maram na len bang amdraba miyo ibagi punsi gi awa ba si uba matam da pap ke to man siba pap to ba mi sing na norok ki kom da awa ba khang ba hai ba se miyo ibagi punsi da ta khi ba tare miyo iba pum namak mang khi ba tare hai ba si khalu ba matam da bible gi ishor na kare hai miyo ishor na taibang miyo iba bo suki matik yam na nungsi ramagi lairik ta miyo iba na pap kong ninge maram di pap kok trabadi ishor phang ba yade pap kong na ba kari tau sige hai na hanglu ba matam da dharmagi lairik na kare hai miyo iba gi pap se i da tong da changki bani na i tabi ba yaw da na pap kok pi pham laite hai na dharmagi lairik ta yawe pap hai ba se i da tong da chang bani aduna i tabi ba yaw da na pap kok pi pham laite adu gi damak tani hindu dharma chatbai chalana usina lamta gi ahan ba thang janumita ngaprum pharaga ngaprum gi i lauraga madu gi ising duna iru jarabadi tha ahum gi taruk gi chahi gi mapan gi chahi gi pap koi hai na tha jari ba soirba lalur ma matamda ngamu na ngakran usin siliba karigino miyo ibagi pap se i da tong da changki banena pap kok pina na bagi dama i tabi ba darkar lai karamba i pap chenda ba i taga da bani hai ba se dharma gi lairik ta yawe hindu gi ved shastra da mashi iduna lai musalman sing gi quran da mashi iduna lai christian sing gi bible da mashi iduna lai miyo ibagi pap i da tong da changki bani pap kong na bagi dama ta pap chenda ba i taga da bani hai ba se dharma gi lairik ta yaw bani chalana ba se adu gi dama tani ekhoina ngamu na ngakran usin siliba pap kong na ba bali toriba pap kong na ba pap chenda ba i tari ba se karigino miyo ilaktadi pap chenda ba kana su laitre ai su pap chele i pa su pap chele i ma su pap chele maramadura ekhoina pok paisa ai su sing su pap chele taibang pan ba sida pap ti kong ningi adu ba pap kong na ba miyo ibagi pap ki usin sin na ba miyo ilakta pap chenda ba miya mata laitre maramadura pap kong ning ba ngaw ba miyo ibai khoina pap kong na ba gi namakta pap chenda ba i thirak ba matamda marai bak thibagi thodok se ngamu khoi ngakra khoi ngaprum khoi da ta khibai wani ngaprum di leinung da leibani moidi machin thide oi da bangang de moidi mi hatte aduna pap chela moi haina ngaprum gi i lo ga khoina iruje lan banat de phatti hai banat de mi oi bana pap ti yam koningi adu bu kok chabadi ngamde ipa ipo sing thambiram dharma se chumna di chaningi adu bu pap ti maram na chatpa ngamda ba mi oi bagi awa ba phibam si uba
matamda mioi ba se pap ko pidrabadi ipa ipu gi dharma chumna chatpa ngamlaroi mioi ba gi pap se samthok pidrabadi ipa ipu sina thambiramba achumba dharma gi lilam thang ngamlaroi mi pum namak norok ki kom da chakhiba tare mi pum namak mang khiba tare haiduna taibang sembi ba mapui bungo mahakna sarga gi nungai ra phambal thadok le heraga mioi ba gi haksang palaga sarga da gi pap chende ba I puduna taibang panba da leri ba pap chele ba mioi ba pum namak ki pap ki balidan oina katpina na ba taibang panba da mahak lakpikhi mioi ba gi pap ki damak ta shiba lakhiba mioi ba gi pap ki damak ta I tabi ba lakhiba mioi ba gi pap ki damak ta awa ba khang ba lakhiba ni pa du gi mameng Jisu haina kawi singi sol nate America gi lai nate tangkhul singi sol nate cookie singi sol nate singdale ba chimi singi lai nate mioi ba bu pap kok pina na ba mioi ba gi pap cham thok pina na ba mioi ba gi awa mahut chela awa ba khang pina na ba ai khoi na puga da ba pap ki awa ba du pubiru na ge haina taibang pan ba da ni pa ma khalakhi mahaki maming Jisu kawi singi sol nate chela na se mioi ba bu pap handok pi ba lak pa mapune Bible na taibang Jisu na taibang pandalak pa siya mioi ba gi pap ki damak si ba lak pa ne dharma pum namak phai aphaba pautak na pik thale adu boy chela na sing dharma na mioi ba gi pap kok pi ba ngamde Jisu na taibang pandalak pa gi maramdi mioi ba gi pap ki damak ta mahak pap chenda ba I puduna lak pa ne sangsara sida itihas ki lamai phaktok tu yeng matamda prithvi da mioi ba gi damak ta awa ba khang ba lakhiba mioi ba gi pap ki damak ta sikhiba mi se amakhakta ni ani sude mahaki maming Jisu kawi matam amada Manipur British ki makha ponduna leirame British ki loilam sasan makha da Manipuri sing hingba se pamde pende haiduna veer tikendrajit pauna prajabasi thangal general athauba singi thawai na pontha oibiduna Manipuri singbo British ki makhut tagin ning tamhalame matam amada Indiana British ki makha polingi matamda Mahatma Gandhi Subhash Chandra Bose athauba kaya gi thawai na pontha oibiduna Manipur Indian singbo British ki loilam sasan makha dagi ning tamba panghalame nungsira boy chana nau sing Manipuri singi damak veer tikendrajit thangal general na thawai thabagum Indian singi damak Mahatma Gandhi Subhash Chandra Bose na thawai thabagum mioi ba pum namak ki pap kok pina na ba mioi ba pum namak na isogal lai minda ba yana na ba mioi ba gi thawai na atma na taibang mapu gi lai kol da tin ba yana na ba gi damak taibang mioi ba pum namak ki pap tagi ning tamba phangjana na ba pap ki arumba polum asidagi mioi bana ning kha tamba phangna na ba gi damak mioi ba pum namak ki Jisu na cross ta pang ting du na thawai thabi ki Bible na hai Jisu tha chaba mi singna pap kok chaba punshi phangane pap kok chakhra mi singna isoga naksin na ba yagane isoga naksin na ba mi singna taibang sana lupa lan thun na pi bangam da ba Nungshiba harau ba Ingthaba punshi phangane adugum laba mi sing aduna taibang panda hinglingai matam da su Nungshiba Ingthaba YEIBI marang kai ba bor phangane sana lupa lan thun na aikhoi gi pap cham thok pa yate taibang punshi kai thel karak pani sendong tangge lak pani selek mangduna han ba tarabra taibang se aikhoi gi yum na tei chalan hausing punshi kai thel karak pani aikhoi sendong tan ba lak pani sendong phang ba hai bisi pura dalan sa banate jip kar tong banate dharma gi lari na kare hai mioi bana taibang pande hinglingai matam da pap kok pi ba punshi phang ba do sendong thang ba punshi ne hinglingai matam da nang pap kok pi ba punshi phang la ba de taibang punshi sengjel loi ba matung thawai ga haksang ga khainar ba matung da haksang di leron tin ki ba yai mai na chak ki ba yai sana nga na chak ki ba yai adu bu nang gi haksang polang thadok la ga chat khriba si ba nai da ba thawai gi panthung di pap kok pi ba punshi phang khra ba di pap kok pi khra ba nang gi thawai gi panthung pham taibang mapu gi lai kol da atma na santi leina lom ba nai da na pan gi ni hinglingai matam da pap kok pi ba punshi phang hau dra ba taibang punshi sengjel lai ringai da kok pi ba phang hau dra ba nu pa nu pi sing adu dei taibang punshi sengjel loi ra ba matung da pap chela ba nang gi thawai gi panthung pham di lom ba nai da na chak li ba norok ki kom da nang gi thawai na lom ba nai da awa ba khang gi ni hai ba se dharma gi lai rik ta I du na lai khra ba ne dharma shandok pa lak pa ne hai na kham gi no dharma pum namak apha ba ne adu boy chalan hausi pap kok na na ba lambi de Prabhu Jisu nattana laite maram de sangsara sida itihas ki lamai phaktok tu na yeng ba matam da prithvi gi itihas ki lamai phaktok ba matam da mioi ba gi pap ki damak ta awa ba khang ki ba awa ba khang ge hai na lakhi ba mioi ba gi damak ta
sibikiba siraba matungda hingatlaga hojiksu hingduna leba isor se Prabhu Jisu natana kanasu leite aduna Bible na hai Jesus is the way, Jesus is the truth, Jisu na achumbani, Jisu na lambini miyoi bana hingba phanganaba miyoi bana lomba naidaba punshi phanganaba miyoi bagi thawai na atma na nungshiba ingthaba phanganaba amat ngairaba lambidi Prabhu Jisu Christ bu thajabani mahak singi sornate American singi lainate how singi lainate chelanause miyoi babu paptagi handokpiba mapuni adawai khoi meitei singna hai Jisu thajarbadi how ole aise khong sang dagini aigi pongna phom lamdam si khong sang dagini aigi pa si mayam khangadra khangbusu yoram bayai aigi baba gi maming si rajo kowi aigi pa aigi ima si not sankritan sakpada aphau bini isai yam nahi aigi pa si na 24 hour youth thakpani nongan badagi numit taw phaw youth thakpani pa ne aigi pa si nupi thi nupi nungshiba masak khangde macha poi macha yokani haiba khangde hek nongan badagi youth thaknaga jwar sanaraga dum laibani pa ne aigi pa si ima wakhal yam wai ma nei sai sa ga paisa talaga macha mari yoi nomadi aigi ima na isoda isor ai wing thum pbi oi yam ware haina mathanta kana isoda prathna tobunu khangde ma mathanta prathna tobje noma ahan orabi hanubi maitei ima ma khangna aigi ima da hai ibe ma mem choubi ingthabadi church ta leibani hairakpa ima gi wakhal da ingthaba church ta lei habisna ma di church ta ingthaba yon boi khalle noma nomaise numina mada imana church ta ingthaba lei ya haina lai imana church ta maitei gi khong sang da leba church macha mada imasi lakpa kanda mokoi tara kun isor thagal laga prathna tawraga leiramba sida isai sakpada phaul be gi ima sina sangsal laga khuru khuda kullaga prathna tawbudu masu yawe isor ne ima bu thaujan birama male ima gi awaba mayam se numittu da church manung da isor ne ima gi awaba si lokthok biraga ima bu isor ne yamna ingthaba si happy kre church ta gi tholko matam da ima na kare hai ai ngasi da gi sai saglaroi Prabhu Jisu gi tungin lagane hani ima si lai ima na lakpa matam da manembong na mapuroi bana laikai gi mina nang di haunu bi how hole hani ima bu thina tawbi matam da ipa di yu thakdana jwar sanadana nupi nungshiba khangdaba macha nungshiba khangdaba mapa moina punchi lele imana nungti numit khudingi isor da prathna tawi isor Prabhu Jisu nang aigi puroi bisi kanbiyo ma yu thakmandana shikrabadi icha mari se yok pangam na roi isor na pangbiyo haina prathna tawi aigi ipa sina kari oi hek nongan ba mami thak pangthokpaga yu glass ma tang hapaudrabadi ma kuche sumaina li kari koge sibu androda Yurai Chubarandra, Ipasi Yurai Churabane. Like I give me a Karisu Haide, Gongsang Machasing Ipabu Nushi, Ipati Doctor Sukaraway, Adana Yu now and out of Hidakapado, Gongsang Prajana Harawi, a Shengba Meitei Hana later me. Asik di imana prathna tawraga sorry purabase you thak patokan biu macha nungshiba phawan biu nupi nungshiba phawan biu hani imana nungti gi prathna tawba kanda yurai churaba yu thadokpa ngamdraba igi pase ima gi prathna do isona tabadagi nongmagi numit amada yu khaurangdana ta leiba igi pase isona magi thamoidagi yu khaurangba do lokthokre yahora ko matam dei pa yu thakning khidre jwar sananing khidre yu khaurang bu mangondagi mangkhre ipa se haraure ima su haraure madudagi di noma ji nami yor paganda aigi ima na ipa da kare hai nang nang si yu thak bu tok ngam ba se Prabhu Jisu gi thaujang ni isona nang bu bor bibi bani ngasi di noma ji ni church salusi hai paganda ipa se yarak pai wane da nupa se yu thak tri nupi na hai ba ilini Andro da su dobra tawe tu ima na si nupa se yu thak tri gyan ta ya ba ima na hai ba ipa na ile hojik ti phidi kaya nande iku kuraga lekhom leinang di tai dire yu thak tra bane na phure da malisil laga bible macha ma siga da chapga ima gi matung ilaga ipa se church ka ba chatle nan gai di kari su hairam da bu gongsang macha sing do ngasi ipana yu thaklingai ipana jwar sanaringai ipana nupi nungshiba khangdringai ipana macha
macha nungsiba khangdringaidadi ukhongsang macha singna ipado Meitei asengbani haina luna tawbirame hojikti ipa yu thakidre nupi nungsiba hore macha nungsiba hore nupi gi mateng panglaga macha mari semage isor ninglage haina ipana church karakpa matamdadi ukhongsang gi chelnaw sina kare hai wo rajo do hawole Imasa adubo how Roman oli dubo. Imano ina kumaba adubo how raba. Ipana yu thalamba thalakdaba jwar sanarma salakdaba nupi nungsiramdaba nungsirakba macha nungsiramdaba nungsirakba dubo how onba kaubra. Aigi ipaduna how onba oitargadi ngasi Andro Meitei pumnamuksho how onba darkam. Chumra. Imasa noi harau roidra harau kaniko hau nate hau on banate ipado hau gilam chat lame hojik ti aseng Meitei oire chumbro saksa yu thaklu daba lamchat chajat kamba thagolol bebar masakhang daba phijet chakcha khang daba mama mapa oja guru masakhang daba thaksi khasi thagolol bebar leitaba kari tongkadege haiba khang daba nupa nupi singdo maduni hau hari mase Meitei oragana Meitei hau chingni oragana chingni hau American oragana American hau pangan oragana pangan hau mama mapa masakhang daba chakcha yu thaklu daba lamchat chajat kamba thagolol bebar masakhang daba thaksi khasi oja guru masakhang daba nupa nupi do haune yu thakbabuna Meitei yu thaklaroi nupi ga nungsina na yum pan minarage hairagana hauna patra चले नाउ सिंह प्रभु जीशु ख्रिस्ट बुथा जसे जीशु ना एखोई की पाप की दमक ई ताबी की जीशु था जब नतना पाप कोक ननबा तो पलंबी लेते तोलोब चागे हैरबदी सरकार की थबक तौबियो पैसा पाई हैरबदी ठिका तौबियो भौ याम ना हक हैरबदी लौ उबियो पाप कोक पीब पुंसी फंगे हैरबदी प्रभु जीशु ख्रिस्ट बुथा जबियो पाप कोक पीब नतना Ingthaba Nungshiba laknanaba atopa lambi leite maramdi Nungshiba haibase isor dagi lakadabani nahakna nahaki punshida isor phangdri phawa Nungshiba lakloi nangna nangi punshida Nungshiba phanglabadi isor phangnana bhonagadabani isor phangba punshima lengi hairabadi ichilanaw sing pap kokpiba punshi phangnana bhonasi miyoibana pap koknana amatta ngairaba lambi de Prabhu Jisu Christ bu thajabani maramdi Jisu natana sangsara sida miyoibagi pap ki damakta balidan oina katbi khiba miyoibagi pap ki damakta awaba khangbi khiba kana sulaite Jisu thajabana pap koknana bagi amatta ngairaba lambi ne aduna ichilanaw sing ngasidi amuktang wakal tawsi aigi matam siloi silakle nahak Christian oyo haibanate dharma onsi haibishunate ipa ipusingi dharma butukat se haibishunate karigumba matamda nahaki punshida nahakna Nungshiba amasung Ingthaba pamlabade nahak pap kokpiba punshi phangba darkar le karigumba matamda nahaki punshida ai Ingthaba pame ai pap kokchaba punshi phangningle hairabade selanaw sing nangi pap ki damaktadi Jisu na natana kana amatana thawai thabi khide Jisu natana miyoibagi pap koknanaba atopa lambi leite Christian oining labasu oyo oining drabasu to Nungshiba pam labasu pamu pam drabasu pam dan layu kersu kaide adubo karigumba matamda nang Nungshiba pam laklaba karigumba matamda nang Ingthaba pam laklaba karigumba matamda nang pap kokpiba punshi phangduna punshi sandhya oirak pasida thawaina atmana taibang mapugi laikolda tinningbagi wakhal laklabade Prabhu Jisu Christ bu thajabiyo maramdi Jisu thajabanatana thawaina lomba naidaba punshi phangnanaba atoppa lambi leite phamnaiba masiba numitta amambagi numit haina khoi palan toy karigino ma leirami ngasidi ma sikhre ma sibase ekhoi gi damak mangjabane ekhoi gi damak amambani haina taibang praja pumnamakna phamnaiba luchingba masiba numit sibo amamba numit haina palan toy adubo nungsirabay chananaw shi prithvi sida nipa makhak sikhi
Mana Shiba Numit Chidi Amamba Numit Haide. Mioi Bum Namakidamaka Yaipaba Numit Haimekaway. Jishu Christian Shiba Numita de Jishu Nanga Shibiram Draba, Mioi Bana Pop Kolan of Lambi Lam Loy, Mioi Bana Pop Kolam Draba, Mioi Bamashan Nungshiba Lambi later Roy, Jishu Nanga Shiba Shidi, Ekoyi Mang Javana Tong Javani, Jishu Nanga Shiba Shidi, Mioi Bana Sword Panganavamatanga Lambini, Nang Shiba Shidi, Amamba Minati Haina, Jishu Nang Shiba Shidi, Mioi Bum Namaki Yai Pabanamini Haina, Pritibi the Lady Jati, Bum Namagna. Kuchu Mobana, Nangbana, Sangbana, Mubana, Mioiba Pum Namagna, Jati, Pum Namagna, Pritibiki Mapam Koding Magda, Jishu Shiba Namita Shibu, Apaba Irai Haina Palantongari, Maramde, Jishu Nashiba Shah, Nangi Pop Kidamatani, Aigi Pop Kidamatani, Ekoi Mioiba Pum Namaki Pop Kidamak, Jishu Nashibi Banina, Jishu Shiba Namitse, Apaba Mioiba Kidamakta Apaba Namit Haina, Pritibiki Mapam Koding Magda Palantongari, Ingthaba Manaba, Nungshiba Nanaba, Pap Kok Piba Punshi Pang Badarkarle, Pap Kok Piba Punshi Pang Nanabagidama, Prabhu Jishu Christa Butajashi, Maramdi, Jishu Natana, Mioibagi Pap Kidama, Tawai Tabi Kiba, Kanashulite, Androge Chelanaushi, Ahalaman Singikai Kumnazari was our Guru Singh, Nasi, Ramananda Purliba, quite in Nuaiba Pau de, Ahan but Awaba Pau, Kariawaba Pau, Ekoi Pum Namak Pap Chele, Pap Chen Punshi Lorabade, Ekoi Soitana, Tawaina Atmana, Lomba Naidana Chakliba, Noroki Kom the Awaba Kangane. Alunaiba Paudi, Ekoi Pop Kokpin and Abagidamak, Ekoi Tawaina Atmana, Taibang Mapugi called the Timbayan and Abagidamak, Jishuna Taibang Panda Laktuna, Nangi Pop Kidamak the cross the pangthokhiba itabi kri. Nangasi Prabhu Jishu Butajarabade, Nangi Tamoina Jishu Losilabade, Jishu Nangi Pop Kokpigani, Taibang Sana Lupa, Lantun the Pibangamdaba, Nungshiba Harawa Ingthaba Punshi, Jishu Nangashinang on the Hapchin Bigani. Lana Lobiro the Bamakata, Jishu Tazaraga Nungsine, Jishu Losalaga Ingthai Haraga, Singmi Sinakari Irang Toriba, Singmi Sinakari Lan Toriba, Andro Sing a Soitan Hanging Lamgani. Sinanau Sing Lana Lobigano, Singmi Sing Shu, Jose Queen Loina Christian Hine Uriba Chingmi Sing Sa, Chama the Manung the Makojo, 80 the Christian Nate. Meitei Hindu Dharma Lokibagum. Pamda, Ningtogi Yatang Ilaga Loki Bagumna, Singmi Singshu, Kangdana, Ningtogi Yatang Ilaga Christian Oikibane. Aduna Chingmi Marakta, Patabayam Toliba, Lan Toriba, Mi Hatliba, You Toliba, Nisha Chariba, Chonglam Chadaba, Mayam Toliba Share, Makoi Achumba Christian Oiram Labadi Makoshu Mashito Ram Loidame. Chingmi Marakta Chumba Christian Lay, Makoshu Yamde. Christian Mi Hatpanate, Christian Lanto Panate, Christian Oiba Mandami Singdon Lanto Bugimarapwani, Achumba Christian Singde, Nungshiba, Ingthaba Pictale Chanaushi. Equigi Imunda, Equigi Lekaida, Nungshina Balaknaba, Equigi Samasa Shida, Ingthaba Laknaba, Equigi Tamoy Nunda, Nungshiba Masung Ingthaba Lanabagidama, Nangidamak Aigidama, Jishuna cross the pangthokhiba Shibiki, Nasi Nangi Tamoina, Prabhu, Aigi Pop Kopio, Aigi Tamoida, Nungshiba Masung Ingthaba Pibio, Aigi Tamoy Awabashin Lotopio Haina, Tamoy Seng Jishu the Changarabade, Jishu and the Sishanangi Pop Kopigani, Amasung Taibang Sanalupa Lantum the Pibangamdaba, Angakpan Nungshiba Haraba Ingtabado, Nasimaksu Jishu and on the Hapigani. Tajabil, Tamoy Sheng Tazarabade, Jishu Tazabada Poila Pang Ting De, Jishu Tazabada Duktang Waiting De, Jishu Tazabada Paisha Ting De, Hosik Shunangi Tamoy Tong Hang Dokshaduna, a Chumbay Shore, Nanagi Pop Kidamak Shibibane, Aibu Pop Kopiduna, Ai Tamoida Nungshiba Masung Ingthaba Hapio, Amasung Ai Pop Kopibagan Naiba Punshi Panganbio, Ai Tamoy Awabasilo Topio Haina, Nanga Tamoy Sheng Jishu the Pratanato Bamikupto, Madudanangi Pop Jishu the Kopigan. Amasung Sanalupa Lantum the Pibangamdaba, Nungshiba, Ingthaba, YEIBU Marangkai board Jishu na Pibigani. Torna,
ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯚꯥꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜꯁꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯠꯀꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯤ ꯂꯣꯝꯕ ナꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯨꯠꯄ ナꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯂꯣꯝꯕ ナꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯪꯊꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯣꯝꯕ ナꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ngasi punsi chengjel loirabadi nahaki hachang polang thadokuna chatkhigadaba nahaki thawai gi panthung kadaidana ngasi amuktang wakhal tawbiyo awa polum pubasing thabak kanna subasing punsi da maisa langlabasing aingonda changjaro aina nakhoibu pothahan bige haina ngasi jisuna nakhoibu khulam toina kauni ima ipa oibasa punsi da wakhal wahaba langtaknaba pubungamdaba polum puduna leiraba maisa langlaba pap ki maisa langduna awaba khangba leirabade chingnagano ngasi thamoi sengna nang nangi thamoi gi thong hangdok jarabade jisuna nangi thamoi manungda changbigani taibang sana lupa lan thunda piba ngamdaba angakba ingthaba bor nungshiba bor nangonda jisuna pibigani thamoi sengna nang jisuda pisanjarabade nangi hakchangda paklamba laina laitung pawba ngasi prabhu jisuna lokthokpigani loina medushin biyo awa polum ai gi punshida jisuna pap kokpiba ai pamjai ai gi awa mase jisuna lokthokpiba do ai pamjai ai gi hakchang gi ana ayak thawba jisuna pap kokpiba ga loina phanbiba do ai pamjai ai gi damakta jisuna prathana tawbiyo ai ingthaba nungshiba punshido khorang jai haiba ipa ipal ima ibel marup mapang ichelena uche chansing yaurabade kana sumit pangbigano ai na khoi gi damakta mafam asidagi prathana tawjarake adugumba mising yaurabadi nasagi leifamda khut thangkatpiyo ai prathana tawge singnaba leitana khut thangkalo isorna nakhoibu soidana bor pibigani singnagano ikaigano isorna nangna awa polum kokninglaba nangi awa polum do thangthaninglaba jisuna bor pibiduna nangi thamoida nungshiba harauba ingthabadu pamlabadi ngasi jisuna nangi pap kokpibaga loinana nangi thamoida ingthaba pibigani amasung yaibi marang kaiba bor pibigani taibang sanalu palan thumna pibangamdaba angakba punsiama jisuna pibigani adu khaktanatana nangna thamoi senglabadi nangi nasada paklamba laina phawba jisuna lokthokpigani aina khoigi damak prathana tawge khutwangna thangatpiyo yes adugumba mising khutwangna thangatpiyo singnagano kana sumit pangano isordagi bor phangning mising ado pap kokchaning mising jisuna pap kokpiba pambasing ado thamoi sengna khut thangalo yes shobu thagatche mayam midushin siko ai prathana tawge ozasing asu thokpiraktuna prathana tawbada yaubi boishana thamoi sengna khut thangalo thamoi sengba sing ado jisuna sokpigani nangi pap kokpiba khangnatana nasada paklamba anaba su lok thokpigani thajo isobu thajo jisu ahingba isoni nangi pap ki damakta awaba khangbiba isoni nungsi thaujangna thallaba ipa nongthak nongkhani gi mapu ibungon hakuna naina thagatchari ngasi andro hairiba lamdam masida ibungo nangi thawaina lentha biraktuna thamoi singa thabak shubira haiba nanaina khangjabaga loina ibungo nangi nafamda khutting thoktuna prathana tore egi pangal leite egi
ai sakti leite ai gi leizaba Jesus Christ gi mingda thamoi seng khut thangkaliba na cha singi punchida ngasida gi horagi bungo pap kokpi bagi nungai ba punchido marang kai na pangba oisha amuk kasuna na ina pratna tawchiri ai nate ai pangal sakti nate thamoi seng na hujik khut thangkaliba bungo na chanu pi na chane pasing Prabhu Jisu nangi thawjal pangja oishano ning thau singi ning thau Prabhu singi Prabhu mai ba singi mai ba doctor singi doctor ibungo Jisu na hakki wang thoira ba mingdai na pratna thori thamoi seng na khut thangkaliba singi masada paklamba laina laitung ana ayak phum namak ngasidagi Nazareth ki Jisu Christ gi mingda ana ba phum namak pumpa pa oishano Egi pangal nate, egi sakti nate. Nang na thamoy sing na thajabagi maramna, nang gi haksang da paklamba anahaba, Jisu na thokpiramani. Ehing bay so nang gunanay na thagachari. Nang ngasi namit bor pibi bagi da magthagachari. Ngasi gi namit asina maramoraga, Andro lamdam asina na bor pibi boy shano, kunjaw lay chaw boy shano, mamahama pana haiba inba machasing tolak shano, manembog mamong nupi nung sirak shano, ibungo nang gi thawjal na matay manaw Nungshiba kunggang wairak shano, pal nai dana chaukat ko borado ngasigi na mitchina maram moiraga Andro hairiba lamdam masidai sona pibi boy shano thagachari pa ning thiraba na mera sigi da makna hakbu thagachari atiyadagi nong surak lagi lemai yoram dana hankida bagumna ngasi Andro lamdam da hun kraba maru apabale hau chen manam da taba maru gumna haurak shanu chaurak shanu pamen na mo na mapung parak shanu mahai charong yandu nei pa Andro lamdam dei pa gining tholai pak chaukat boy shano thagachari pa nang pangbi bagidama ating mangal pangal puna mai panang gi oishano ingthaba takthaba harauba Nungshiba du ding asi bungogi mahang da khuthangat kraba thamoi sing na nangonda punshi pisinjari bana chanu pa na chanu pising na ngasi digi horaduna lomba naidaba matam madu phawba phanglasano haina ingam ngamba Prabhu Jisu Christ gi mingda prarthana sikachari bane amen